Deum testor quod servimus ego rex Hungarum et Croatorum imperator celeste per omnibus iribus meis. Et Iesus Christus pater noster testor quod servimus ego ecclesia sanctorum sanctitatem patria et sanctae crucis. Et testor quod servimus ego regnum iunctus Hungariae et Croatiae mandatum cali usque ad supremum spiritum meum. Sic mi Deus adiuvet.